Halo, selamat datang kembali di channel Markas Mac. Kali ini saya menemui kasus baru tentang MacBook Air Middle 2013 yang kebetulan SSD-nya rusak. SSD rusak bisa diketahui dari yang pertama, yaitu dari kalau kita booting awal itu biasanya posisinya itu hanya keluar gambar Apple tapi tidak mau loading masuk ke sistem. Nah, itu bisa terindikasi bahwa MacBook Air tersebut mengalami kerusakan di SSD atau storage-nya. Atau bisa juga kalau tidak mau keluar gambar Apple sama sekali tapi blank putih, dan itu juga indikasi bahwa MacBook Air tersebut rusak di SSD. Tapi hal itu juga tidak menjadi patokan bahwa itu rusak SSD-nya. Biasa juga karena VGA rusak, bisa jadi seperti itu. Untuk itu, ikuti terus dari channel Markas Mac dan jangan lupa subscribe, like, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila Anda mengalami kerusakan SSD di MacBook Air maupun MacBook Pro, Anda bisa mencari yang original seperti ini. Ya, ini bawaannya Apple seperti ini. Atau bisa juga Anda mencari converter, dan kebetulan saya sendiri punya SSD, itu SSD-nya punyanya untuk dipakai di laptop Windows, yaitu NVMe atau NGFF. Jadi NVMe atau NGFF itu bisa dipakai di MacBook Air atau MacBook Pro dengan cara memakai converter seperti ini. Ya, ini konverternya ada yang bentuknya panjang seperti ini. Nah, ini kakinya sama persis. Ini Middle 2013 seperti ini. Atau juga bisa juga yang kecil seperti ini. Ini kebetulan saya pakai, tadinya saya beli yang kecil, tapi ternyata tidak support atau tidak cocok dengan SSD NVMe yang saya punya. SSD NVMe yang saya punya kebetulan itu adalah tipe Samsung yang model lama seperti ini, tapi ini sudah NVMe. Dan sekarang yang terbaru adalah Samsung, ada tipe 960, 970 atau 980. Saya kurang begitu ngerti. Samsung Evo yang terbaru. Karena harganya juga cukup mahal untuk yang terbaru, maka saya memakai yang sudah ada. Karena ini kebetulan saya copotan dari MacBook, dari laptop Windows. Nah, ini saya pakai tipe yang ini, itu tidak support pakai NVMe yang saya punya. Dia membutuhkan spek tertentu di Evo 960 atau 970. Nah, ini kebetulan saya punya datanya. Ini hanya support di NVMe 960 atau 970 Evo Samsung. Kalau memakai konverter yang kecil seperti ini, di keterangannya hanya terlihat bahwa dia hanya bisa support ke Evo 960 atau 970 keluaran dari Samsung. Dan kebetulan saya hanya punya di tipe ini, tipe Samsung yang tipe NVMe yang lama. Nah, ini sudah saya coba di konverter yang kecil seperti ini dengan berbagai macam sistem yang saya pernah coba, yaitu sistem mulai dari Xera maupun Mojave. Itu tetap tidak bisa support ke konverter yang kecil ini. Dan juga saya mengakalinya dengan cara booting lewat internet, lewat webnya Apple. Dari internet langsung saya booting lewat WiFi, itu bisa untuk memformat tipe ini. Tapi hanya bisa memformat aja. Begitu saya menginstal sistem, itu cukup lama sekali dan hanya berputar-putar, karena butuh waktu lama sekitar 5 atau 6 jam. Dan itu perkiraan dari Apple. Dan kemudian saya berusaha membeli lagi dengan tipe yang panjang ini, dan ternyata support untuk tipe
Samsung tipe lama, dan di keterangannya si penjual tidak menyertakan itu support tipe apa aja, tapi yang penting NVMe. Dan saya pikir itu mungkin bisa saya coba, dan ternyata memang bisa untuk tipe ini. Tapi ada beberapa kendala, ada beberapa masalah yang terjadi ketika saya memakai konverter ini. Salah satunya yaitu setelah saya install sistem, untuk booting mengenalin SSD tersebut itu tidak masalah, tapi hanya kendala di sleep. Jadi ketika komputer sleep, begitu kita gerakan keyboard atau gerakan mouse, itu komputer dalam keadaan hidup. Akan tetapi tidak bisa langsung hidup, dia langsung muter-muter gitu aja. Untuk kursor untuk kursornya hanya muter-muter berwarna. Dan itu kalau dulu itu saya pernah mengalami, dan indikasinya itu problem di hard disk atau SSD. Ya mungkin bisa jadi karena konverter ini jauh lebih murah daripada pakai SSD Apple. Jadi kita bisa juga mengakalinya, yaitu dengan cara sleep kita matikan atau never sleep. Jadi kan kita tidak mungkin 12 jam pakai MacBook Air sekaligus nggak pernah dimatiin sama sekali. Paling tidak itu ya sejam 2 jam. Kalau kita nggak pakai ya kita sleep sendiri atau kita shutdown. Dan kalau sleep sendiri itu yang pernah saya alami sih nggak ada masalah. Tapi kalau sleep secara otomatis berapa detik kita sleep, ya itu yang bermasalah. Atau paling amannya itu kita shutdown kalau kita tidak memakainya. Jadi itu aja dari saya, dan ini MacBook Air-nya, dan ini bisa support pakai sistem apa aja. Yang penting untuk tipe yang panjang ini konverternya di middle MacBook Air 2013. Dan ini memang di penjualnya itu mengatakan bahwa ini cocok hanya di middle 2013 ke atas, jadi tidak bisa di awal 2013. Jadi memang di middle 2013 itu bisa support. Dan untuk sistem ini tidak masalah, kita bisa booting pakai apa aja, pakai El Capitan, Maverick maupun Hexera, maupun memakai Monjave sekalipun. Jadi tidak masalah dengan itu. Jadi itu sekian dari saya. Ada pertanyaan silahkan komen di bawahnya, atau belinya di mana. Belinya bisa di Tokopedia, di Bukalapak dan sebagainya. Yang banyak seperti ini saya beli yang paling murah adalah 85.000, dan Anda bisa mendapatkan yang lebih murah lagi mungkin, terserah Anda. Yang jelas untuk instalasinya itu gampang, hanya ditancapkan di NVMe, kita tancapkan di konverter yang panjang ini, kemudian kita masukkan di MacBook Air. Baru setelah itu kita melakukan kita pancing pakai sistem, itu langsung dikenal. Beda seperti yang kecil ini. Kalau yang kecil ini itu tidak bisa langsung dikenal SSD-nya, tapi dia pakai Windows itu dikenal langsung. Dan ini pun juga kalau pakai Windows pun itu dikenal langsung. Tapi begitu yang kecil ini pakai Macintosh itu tidak bisa dikenal, tapi hanya dikenal di Windows, dan dia hanya bisa dipancing pakai web dari Apple. Nah, ini MacBook yang sudah kita pasang SSD 256 GB. Ini kalau sekarang mungkin hanya sekitar nggak nyampe 1 juta ya udah bisa memakai konverter ini ya. Tapi memang kendalanya yaitu tadi kalau sleep sendiri itu tidak bisa langsung muncul sistemnya. Kalau cepat pasti cepat, normal, kecepatan normal. Tapi ya itu konsekuensinya, paling tidak sleep harus kita matikan. Itu kalau kita memakai SSD NVMe yang merek Samsung dengan menggunakan konverter yang besar tadi. Tapi jauh lebih murah, dan juga kalau mencari NVMe keluaran Apple 256 harganya juga mahal.
Di samping itu juga agak susah juga sekarang ini. Oke, demikian pengalaman dari saya. Mungkin Anda bisa juga berbagi pengalaman memakai konverter yang lain, dan kita coba berbagi ilmu, berbagi pengetahuan, dan jangan lupa subscribe, like, dan share ya. Terima kasih.